Hey, zingpha dam kim hang maw? Tu zingsang, ninga ni zingsang. Lim le mel a nei mi pawl 36na zom ni na. Tuni pen mihing Pasian hong piak pilna siamna nih le lam tawh kizui in a Khristian te koici bang hiam cih zom ni na, a nunung pen zong hi cin tua khit teh mai nipi tak teh Khristian te le thuman thutang genna maw? Tua zom ni. Ina Pasian ina mihingte pen eima min tawh i puak ding, i ken ding, i neih ding, neih le lam, pilna siamna, hauhna liatna, gam le lei ong pia ciang ei. Tua pen gen khin ta. Tuate nung kal a i gen pen tua neih le lam, deih luatna, huaiham luatna, a dik maw dik lo zong cih zong khen lohna, ken nei peuh leng, ken ngah peuh leng cih Khristian zia hi lohna. Tuate bang hanga Khristian te i ut bang peuh sem ina, tua khit tak teh i sep nop khempeuh i sep khit tak teh tua teng khempeuh i sel nading ci ding maw, tua teng khempeuh pana i kitat nadinga biakinn khawng peuh ah sumpi khia, i kei le piakkhiatna khawng peuh nei i hiam cih pen nung nipi na zo hangin. Tuni na a ban zom ni. Tua i mana tuni ni a gen ni thu masa, midangte neihsa thupi sak ding. Midangte neihsa thupi bawl ding. Midangte neihsa zahtak bawl ding. Ina midangte neihsa peuh ei a dana zatna, geelna, zatsakna cihte pen, tua pen dik lo maw? Khristian te zan, Khristian te dan ding hi lo. Midangte min peuh zatsakna, ei phattuam nadinga cihte pawl, tuate pawl pen dik lo maw? Tuate midang min le vang a nei kim lai. Min le vang zong nei kim lai mah zong a min siat nadinga, ei kei le a min dai nadinga tua teng bawlna cih khawng zong dik lo. Tuate midang khat i hamphat nading peuh hazat bawl a, ei a dinga suhkhiatna cih khawng zong tuate pen hoih lo maw? Tuate bulphuhna tuni gen ni. Tua hi na midangte neihsa pen zahtaksak ding. Midangte na kum tampi a thalawhsa min le zate khawng zong zahtaksak ding. Midang khat in kum tampi tak a thalawh pilna siamna te khawng zong zahtaksak ding. Midangte na kum tampi tak hun pia a bawl uh lai, tuate zong zahtaksak ding. Midangte na amau i nuntakna sung pana a tuahkhak, a phutkhak thute uh, la a phuahte uh, biakna la ahi a, gam la ahi a, ki-it kingaihna la ahi zong a, tuate zong zahtaksak ding. Tua ahih manin midang khat i sepsa khat, midang khat i bawlsa khat pen ei a dana la a geelna pen Khristian te zia ding hi lo. Ina tu laitak ka buai pen hih laibu ka at, tu laitak bek hi mawk ken. Hih laibu ka bawlcil lai 11 pek pana ka buai pen 2011 pek pana hih laibu sungah zong hoih takin at ding in ah la kiphuakte pen, la i saksakte pen a phuakte min tawh kigelh lo. Kigelh lo ei ci, hih pen kua phuah, hih pen kua phuah hiam cih kithei lo. Ina tunai a la hoih ka sak mahmah khat bang galhiam late sung pan ahih cianga a tamzaw a Tedim tual a Tonzang cih banga Khamtung pana khang lo, mun dang pana khang kaih cianga hih late kua phuah kua bawl cih thei loin a huampi a a tamzaw kei theih pen Sia Thawng Kim late cianga Sia Thawng Kim cipong ina tua le thei tampi takte na comment hong pia in hih pen Sia Thawng Kim hi lo, tua hi zaw, tua hi zaw ci tampi takin comment hong pia ina tua pen a dik hi pah, ken zong correct pah. Tua hi cianga hi thei le tua galhiam la bang bawl kik huai peuhmah i bawl kik takte a la phuakte mah tawh kigelh le a la phuakte mah tawh a la teikhiate mah tawh kigelh le ina sawt lama la kisa khat Jesu kei a ding manpha tua la hong minthang ina tua cia tua ma a sa khat om ina tua ma thama a sa khat om ina tuate a nunga khangthakte nong sa in a tua pen a sapa tua ma thama a sa i zahtak mahmah siapa na khangthak a sate i sak pen bel thei na hiang a lamal a teikhia pen kikhenkhial ei cia ka lunghimawh ina sia aw hih la pen nang sak masak hi na a lamal a la tei pen kei theih dana kei ngaihsutna ah tua lai pek aih teh midang khat hi di vaw tunai a kitei tawm hi lo ding hi viaw ka cih leh mun khat a kigen in tuate pawl dan maw lai tei le zong a teite kua tei a tei khiam maw tua pen om thei lua in tuate khawng zahtakna piak huai mahmah la tei kua Mangla pan i tei le zong a tei kua a tei pa a tei nu tua pen ciapteh huai. Tua mah banga lai bawlna ah tua mah banga lai gelhna ah a dangdang ah tate sermon piakna khawng a zong tulaitak bang YouTube khawng om tua YouTube khawng pana ngaihna tung pana gen kik cih khawng zong om thei ina a hianga a kipat pana tawp dong gen kik cihte pawl tuate pawl hoih lo em a kipat pana tawp dong ngaihsutna bel a kibang tam lo ding e lei pian zawh kum tampi hi ta a kituap kha zong om ding kithuap kha zong om ding tua bel thutuam hi na a hianga ahi bang banga a sermon framework pi a vekpi a a thu khun zia a golh zia dong tak kibanga a gen kik om. Tuate Pasian thugen a vak kawikawi tampi takten zong mundang khua top kawikawi teng uh amau a suah ina tuate pawl zong pawlkhat om thei a hiang hi thei leh a hih theih liai nak leh tua pen credit piak ding tua kilawm maw in tua pen thupi midangte a i zahtak a beisa ciangciang a pen Pasian ina ei a ding tek ei tek mah hong piak hi mah pilna siamna neih le lam a tuamtuam hi mah ei. Tua mah banga tuni a i pat pen bang hiam cih leh tua i tak ciang mi kim in tua i ciang midang a zahtaksak ding thupi bawlsak ding tua pen i Christian tena i maban hi. Khristian ten i maban a beisa i hih zawh kei le zong, i hih khak kei le zong tua pen Khristian ten ah mailam ah i maban ding maw, mi sepsa kim lai, ei sepsa banga bawl, mi bawlsa kim lai, ei a banga bawl, mi la phuah kim lai, ei ama a suaksak cih dan. Tulaitak bang AI hi lailai in ah, AI hun hi lailai in ah, AI hun bangah a diakdiak pastor te khong bang zetna lian lua kha thu tawh kisai maw. AI khong gualsak ziau, AI khong gensak ziau cih khong ahi thei lo ding. Hiang aman kha nei lo, experience nei lo ei ciang ah, tuate khong zong AI bawlsak in ah sermon a hih ziau, la a sa ziau cih khong zong a dik het lo maw. Bang hang hiam cih leh aman kha nei lo, thu ngaihsutna nei lo in technology tungah kikaikhawm teng hi in tua pen kilawm lo maw. In pastor ta ding, biakna nasem ta ding, mihingte kha nuntak nading lamah a semte diakdiak a dingah zetna lian mahmah. Tuate pawl zong ei a lopi peuh, ei a dana gen khak het lo ding, tua pen khangthak ah zetna lian mahmah maw. Ahi zong khat vei cik khawng khat pan hiam aw khat hi credit piakna khat hong lang in ah, hong lang lo leuleu in ah, a nuam het lo khat om in tua pen lasa siamte, lasakna tawh a minam a tawisangte, Pasian min a tawisangte khat a nuam het lo khat om leuleu in ah, biakpiakna hun sung takpi ah, Pasian phatna biakpiakna hun sung takpi ah, Pasian min phatna la sa ding takpi, tua nu phuah tua la, tua pa la, tua pa phuah tua pa la ci-a nong gen ta dih uh pen a la nei a tuam hi in tua pen sumzonna hi lo in, Pasian min phatna ahih tak ciangin tua pen Pasian min phatna i phat khawmpih ding, i lungngaih khawmpih ding dan ahih ciangin la nong sak ma uh a, gentehna bang ci pak ni, T.S. Khai la tua nong cih ta dih uh tak ciang ama a suak in a kikhawm, biakpiakna kikhawm ta dinga suak zo nawn lo ahih ciangin tua pen bel bang hiam khat a kisam kei tam ci, biakpiakna lian, worship na tua concert te bel zong phalna i ngahna, phalna ngah khit le zong gen duatduat zong kung nawn khol kei na. A yang phalna kingen kha lo, tua la sa ning ei ci-a i nget khak loh te pawl bel credit piak ding hi na. A yang sak ma phalna i ngah khit le la gen duatduat ta dihdih pen kei bang la uk zong show zong ka pai khat le nih om in ah, tua dan a gen ta dihdih tam muh pha lo ka hih ciangin, a yang phalna pen nget ding le credit, phalna om lopi a hih tua bel thu tuam hi na, phalna nget ding. In gentehna bang hi America bang ah Mangkangte ci ni, a vom a kangte pawlpi ah zong a hih theih lai teng kikhawm a beisa ciangciang, tunai bel kikhawm zong keng in ah, ka kikhopna Pasian min phatna la sak uh takteh, tua i la, tua i phuah ci ta dih kei ve aw. In ah hong phat hong sa a hiang screen tungah phatna late i sak takteh bel screen tungah Chris Tomlin a ahih leh a nuai ah Chris Tomlin copy tua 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 cih dan suang un ah tua bel amau zat dan, amau bel a leitung bup a hi in ah tua om in cin. Tuate pawl zong hoih i sak leh a etteh huai, gentehna bang worship ah, tulaitak i theih deuh Sia Sian ci ni, Sia Sian late bang i sak leh tua hih mikang mivomte pawlpi dan ah tua screen a kiu khat ah Sia Sian maw bang maw cih khat, khualpi cihte pawl om thei le bel, tua bel screen tungah kilawm sa hiang. Lasak ma tua i la cih ta dih bel worship sungah kei bang nuam a sa lo pawl in zong tua leuleu bel kul sa khol lo leuleu. Bang hang hiam cih leh Pasian la, phatna la pen eimah man zong i zak takte i thalak nading, i vekpi a i thalak nading, phat nading la kiphuak ahi te cih. Tua khatna, tua gen nuam a ngei. Nihna, Paul in ah Rome a lian 12 a neu 4 pan 8na sungah panmunte ah cihtak nading vai hong gen a, Lai Siangtho sim dingin ah hiah, lim le mel nei mi pawl laimai 131na. I pumpi tungah zong na tampi nei a, tua nate nasep a tuamtuam ahi hi. Tua mah bangin eite mi tampi hi hangin pum khat i hi a, pumpi nate bangin khat le khat hong piakkhongna tawh kizui-in i siamna a tuamtuamte zang siam ni. I siamna pen Pasian thugen theih nading siamna ahih leh i upna neih zah tawh kizui-in gen ni. Nasep nading siamna a nei ahih leh na sem ni. Midang hanthot theih nading siamna a nei ahih leh midangte hanthawn ni. Midangte hawm theih ding a nei ahih leh citna taktak tawh hawm ni. Makaih theih nading siamna a nei ahih leh hoihtakin na sem ni. Midangte hehpih theih nading a nei ahih leh maitai takin hih ni. Rome a lian 12 a neu 4 pan 8. Tua mah banga a nihna gen nop pen bang hiam cih leh Pasian hong piak panmunte ah cihtak ding. Pasian hong piak kivaknate ah, talentte ah citak ding. Khatna mihingte tungah hong piak lianpi pen, maban lianpi pen bang hiam cih leh Eden huan ah a puah ding le a zun ding. To till it. Puah ding, zun ding. Tua ni leitung pen i puah ding, i zun ding, i kep ding. Ut bang taka Pasian hong piaksa hi ci-a zat maimang ding, suksiat mang ding hi lo hi ci maw khatna. Tua lai mun i cihtak ding kisam. A nihna, denai Lai Siangtho simna tawh kizui a, Pasian hong piak kibang lo in ah, Kha Siangtho letsong cip piak kibang peuhmah, pawlkhatte thuhilh siamna hi na. A thuhilh siamna piakte va en kei dih mawk ding hi thei lo. Eng kei a, kisin kei a, a siam zong om tham inteh. A hiang Pasian i piak ngiat a tuam om ci ni Lai Siangtho hilhna. Tua pen zat siam ding thupi cihtak ding kisam. A hiang khat veivei kicitak lo in ah, thugen siamte, Pasian mizat tampi tak khat veivei a thugen siamna uh muang lo hiam, kiging mel lo a hun peuh zangzang un ah, a tua khawng peuh amau le amau thupi kisa lai mate. A taktak a kiging kholh ding. Pasian thugen siamna piai cianga a kal banga kiging khol, zingsang vakna a awkna kiging khol ding bel a maban uh hi ci veve dong aw. Thugen bangzah ta a siam uh a, thugen bangzah ta a mite i bat zawh ding lo a, a siam ta zong uh a, Sunday ni a sermon ding buang pen ni guk sunga thungetna tawh ki-ap a kigin khol ding bel amau i maban hi a ci nuam hi veleh. In thugen a siam, thugen a kivate cihtak ding mah kisam hi, bangzah ta i siam hang. Tua mah banga laihilh sang siate zong i maban pen lai hoih taka hilh ding hi na. A thugen siamte khawng va en didi ding le Pasian hong koihna mun tua lai hi na. Tua mah bang den a gen mah banga thugen siamten zong sangsiate khawng zahtak ding hi lele. I tate hong pattahsak. Sunday school siate khawng thupi sak ding lele. I tate khawng pattahsak. Baih lo hi, Sunday school sia sep kei zong sem ngei lua. Baih dek lo. Naupang pattah ci khawng baih dek lo. Ai cianga sem ngei lua kai cia Sunday school siate thupi sa, a kipiakkhiatna thupi sa zong hehpih in zong pahtawi ding za zong kipahtawi zo lo i Sunday school siate khawng. Tate khamtung lama kumpi sang siate cihte pawl zahtak huai hi. Tua mah banga Pasian hong piak mun tek, pan mun tek pen kizahtaksak ding hi lo. Kivakna kibang lo maw? Tua ahih mana tua i kivakna pen puahpuah ding, zunzun ding cih pen cihtakna i nasepna. Gentehna bang, kei bang sangsia hi na. Ka nasepna ka cihtak ding pen bang hiam cih leh sangsia ka hih cianga sang naupangte tungah an thak bang pia zo ding ka hiam? Tuma kum 30 lai khawnga ka laisin peuh gengen kik mawk ka hiam mate? Sangsia. Tua pen citak lo. Tua ciang sangsia khat ka hihna tawh a hun hun a khuadak in laisim in ah, laibu company te i tu kum a laibu a kihawm kha ding hi teng hi ei cin deihtaka sim in ah, aw, hih pen ka sang naupang ta ding hoih ven te aw, ka sang siasetpihte a ding hoih ven te aw cia hoih ka sak teng gen. Tua hi leh an thak, sang naupangte an thak ka lui zawh leh kei ka cihtak lo hang ka maban khat a sem. Citak zo lo zong hi lo, citak zo lo cin i cihtak ding pel baih kei. Ahi hang an thak huan nuam, an thak lui nuam limlim in thuthak lathak kan in laisin tua pen ka maban maw, sangsia ka hihna tawh. Tua mah banga pastor te zong i vaipuak bang, i maban bang, tuate pen excuse la het lo a, i maban tek, tua teng pen i cihtakna pen hoih hi maw? Tua hi leh Topa Jesu in a thugentehna hiah, hiah zong, tin, Mate lian 25, a neu 14 pan 30na ah hoih mahmah hi, a hoih a citak nasempa aw. Tua hi cianga talent metbawlna pen bang hiam cih leh zat ding hi mawk ei. Zat ding. Zat ding. Ahi hang tua takah cihtakna tawh zat ding. Thugen siamte, thugen a kivate, bang hong suak tuam thu khawng peuh, lungsim sung hong suak tuam thu khawng peuh hong gengen mawk lo ding hi. Hoih taka hong kiging ding, hoih taka hong hi leh cin ko hamphatpih. Tua mah banga sangsiate, tuma kum 30 lai-a i sin textbook peuh pia in a dang behlap zo lo hi leh i maban a zo lo, i maban hoih lo. An khing a lui lui tawh kibang maw? An thak lui lui sawm ni hi hang ei ci. Tua teng gen nuam a ngei leh lungdam ei. Mai ni nga ni hong zom kik bawl maw, mai ni nga ni te Christian te le thuman thutang genna ci. Mai ni te zom ni leh lungdam ei.